Pathian nih vulei ah a pennak karh seh, vancung pennak kha vulei ah karh seh ti a duh caah Pathian nih Eden dum a ser i cu a sermi Eden dum ah cun Pathian nih amah muisam keng in a sermi Adam kha a ser i a chiah i cu Adam cu sermi thil vialte kha uk khawhnak nawl, zohkhenh khawhnak nawl ngeihnak a pek i cu rian cu a khinh ti. Cu vancung pennak vulei ah karhter ding le langhter ding sermi thil vialte a nawl neihnak tangah umter i vancung pennak kha vulei ah langhter ding Pathian nih Adam sinah a khinhmi rian kha amah Adam lawng nih a ṭuan cu a ṭha lo ti a ti caah a bawmtu dingah hawikom ah Evi a serpiak tiah kan hmuh i cu Evi le Adam cu Pathian min hmuah pumkhat an si i cu Adam cu Luke dal thum caang 30 le caang riatnak ah Adam cu Pathian fapa a si ti a ti. Cu Pathian nih a sermi vancung pennak muithlam vawlei ah langhter i vancung pennak kha vawlei ah karhter dingin uknak nawl a pekmi amah muisam keng in a sermi Adam kha Pathian fapa ti auh rak si. Le Pathian i original minung a sermi Adam ah khan minung a sermi ah khan minung nih hngalhnak panga a neihmi mit hmuhnak siseh, hna theihnak siseh, a thaw theihnak siseh, a rim theihnak siseh, a fak kan theih khawhnak taksa hngalh khawhnak feeling kan neih khawhnak vialte kha an thinlung ah sual a um rih lo i an nunnak ah sual a luh rih lo caah Pathian thlarau nih zanlei ni nem ah hawikomhnak a neih hna caah Pathian nih a sermi original minung kha an mit kha Khrih nih uk i an hna kha Khrih nih uk i an ka kha Khrih nih uk i an taksa dihlak kha Khrih nih a rak uk lio ah cun vancung pennak cu vawlei ah hin a rak tling i sermi thil vialte cungah nawl neih khawhnak le uk khawhnak nawl neihnak cu Pathian nih a fapa hmasa a simi Adam sinah cun a rak pek te. Sihmanhsehlaw minung sual i a van tluk bak in Pathian nih minung a ser lio i a ser chih bak lomi sual kan timi kha minung chungah a van luh bak cun Pathian fa a simi Adam cu sual fa ai cang i an mit, an hnar, an ka, an kut, an ke, an taksa hngalhnak panga an neihmi dihlak an neihmi vialte kha a rak uktu Pathian Thlarau Khrih cu minung chung in a chuah bak in thlarau lei ah cun mithi an si i minung nih Pathian muisam an kennak kha sual i an tluk ni bakin an thlau. Pathian fa sinak an thlau, uknak an thlau, Pathian muisam an kennak an thlau i sual fa an i cang. Sihmanhsehlaw Efesa kan rel bantukin nannih cu vel an ngeih hna ca an khamh hna ti khamh ti cu sining kel ah siter ṭhan si ka ti kha. Cucaah Adam i sual ruang i minung nih a rak thlaumi vialte Pathian fa sinak siseh sermi thil vialte cungah nawlneih khawhnak siseh uk khawhnak siseh zeizong vialte a thlaumi kha a co ṭhan khawhnak hnga ding caah le Pathian fa sinak in sual fa a sinak in Pathian fa a si ṭhan khawhnak hnga ding caah a covo a co ṭhan khawh i a dirhmun kel ah a si ṭhan khawhnak hnga ding caah minung nih khamh kan herh ti kan i hngalh hlan ah hin Pathian nih khamh kan herh ti a hngalh i khamh hi kanmah tein kan i tuah kho lo ti kan hngalh hlan ah Pathian nih a hngalh i cu tuahpiak ding cu Pathian nih a rian biapi bik ah ai chiah caah vawlei ah Pathian fapa a simi Adam nih a nupi sual ai hrawm i a nupi a dawt i a nupi nih a eimi thei a ei ve bak in Pathian fa sinak a thlaumi kha vulei ah a co ṭhan khawhnak hnga ding caah kut in ser ve lomi vancung i zungzal Pathian Fapa Jesuh Khrih cu vulei ah minung taksa pu in sual man thihnak cu vailamtahnak ah cham dingin vulei i Pathian Fapa a simi Adam i sual i a hrinmi vialte mi vialte kha Pathian fa siter ṭhan dingin le sual uknak chung in Pathian uknak chungah kan luh ṭhan khawhnak hnga ding caah a hmasa bik ah khua a khang i lai a rak reltu le khamh kan si te lai nak ding kong a rak chim hmasa bik tu hi Profet an si lo i Pathian nih a thimmi hna an si lo i amah Pathian bak nih khamh kan si ṭhan te lai nak ding kong a rak kan chim hmasa bik tu cu amah kan Pathian hi a si. Min thiang thangṭhat si ko seh.